Oonyana bakaCharles ke wayeyinkosi yapha eTyerha utyele nzima ibe ngunkwenkwana okanye uElliot, ibe nguEdwin, ibe ngumfana kazasweleka, ibe ngumntu onzima ibe ngunkosana no-Owen unyana wakhe. Ke uzalwa nguMaliti, unyana omkhulu kaTonjeni. Maliti and uCharles ke uMaliti ke wayeyinkosi yapha eTyerha owabhubha ngelapha suka 1880 nowayeyintonga zekhosi kaMhlonhlо wabhubha kulaa mfazwe ka-1880 ebemnqandile uMhlonhllo ukuba makangabulawa belungu. Esithi bamthukile bathe oyinja afuna ubancedisa xa kuyohlaselwa beSuthu Mathathile. Awaya emfazweni uMhlonhllo wababulala belungu uba uthe xa exakene nento phaa ngoku utshisa umzi wakhe ngamabhaca namahlubi umzi wakhe eQanqwa. uMhlonhllo wakhwaza uMaliti owayethi khomanda nyuka nemikhosi unyuka nayo. Kuthiwa walapho umfo kaTonjeni amatyeli amane bahlolwa belungu nezizwana. Uthe kodwa xa lapha le ntaba kuthiwa le ntaba waphelwa ziimbumbulu wachanwa ngetolo igruphu yamabhaca aseNtlangwini, yedwa yiNtlangwini emzimkhulu. Yamchana ngetolo bambulala, wafela apho. Now unyana wakhe ngumkhulu uCharles, unyana wakhe wesibini uElliot belikrothe elikhulu elo lungu-Elliot. uElliot ke ngo-1920 wajoyina i-ANC kunye ne-SACP phaa eKapa. Wayestrongo kakhulu ke ngoku kangento yoba uthe wabhenishwa phaa eKapa umphathiswa wezobulungisa kuba esithi unqanda abantu bangaphathi amapasi and bangarhafi. Wabhenishwa wathi uba abantu bakaTonjeni bakhe ngezaa mfazwe zokuqala waleka bohlala eKaladokwe enyaweni batyeba apha babetyebe gqitha benezinkomo nezipande zeenkomo namahashe babuya bezapha. Wawumlahla eKaladokwe eceba enakhaya lakalonyana wambeka eKaladokwe. Apho kuvakala into yoba phambi kwaba bebuka eKapa ukhona ishomi yakhe kuthiwa uBras P Ndobe ayoyiva naye kakhulu phaa kwe-ANC. Bathi ngo-1930 lowo enkomfeni eseBloemfontein balwela uTJ bathi ngo-1930 uBras P Ndobe no-Elliot Tonjeni bangamakomanisi balwela uTJ Gumede owayelikomanisa naye owayeyipresident ye-ANC uba aphinde abuyele esihlalweni. Bahlulwa ke ngevoti. Babehlulwe ngevoti xa befika ekhaya ngelo xesha ke ii-branches ze-ANC zasendawo umhlaba omkhulu. iKapa lilonke lalibhrentshi enye. Uchairman welo xesha ngoku eKapa wathi uyabagxotha kuba
baphazamisa inkomfa pha. Kuthe kusenjalo basuke baseka eyabo i-ANC kodwa yi-Independent African National Congress ekwabonakala yiyona istrongo kakhulu phaa eKapa ekunqandeni abantu bangaphathi mabhasi naselokungaphi umbeke eKaladokwe. KwaseKaladokwe ke ngoku ufumanise wakha ii-branches ezininzi uba i-ANC yathumela unobhala wayo xesha uMoses Kotane kuba ujonga uba uTonjeni uqhuba ntoni, uqhuba njani ithini imeko. Wabhala ileta ngo-1934 wabhala kwindlu enkulu eRhawutini echaza uba heyi sikoza asinamgxotho uTonjeni unamandla ngummangaliso. Uba-organize kangaka nakangaka masimsebenzise futhi uyasetyenziswa. Abelungu ke basuke bemzingela wade wabanjwa kwenye igemu kwathiwa hayi naku unobufile wabuya ke ngoku wabhala incwadi wathi uswelekile kwalindwa ekhayeni. Kuthe kusahlaliwe wafika wathi befuna nibone uba ndithanda kangakanani, ndibone uba niyandithanda. Ndinguyelo qhuba imoto yakhe umntu enguye yedwa wayenemoto loo maxesha phaa eTyerha uQumbu. Inguye yedwa umntu onemoto phaa. Wathi hayi mntanam besibhizi sixakekile ukuthandazela. Wathi loo game into eyenzekayo wathi ngoba zeeQueenstown alapha eKaladokwe wayekomane ubona ambona kwavakala uba ulapha esitishini uzokhwela itreyini egodukayo. Itreyini ke yayisami izotsho eMaclear ezawufika phela eMaclear. Wakhwela xa efika kuloo treyini ufike namagoduka kowabo avela eRhawutini ubona iimpahla zokuqaba wanxiba zona but azinothread qhiya uboleka ifleyiti. Yahamba itreyini abelungu beva uba ukhwele kule treyini asukela amapolisa ngezithuthuthu asukela kuthe ikugubha elikufutshane nedolophu yaseMaclear. Watsiba apha etreyinini ngoku ihambayo beleka wahamba ekhalisa lefleyiti eyinkwenkwe yeqaba empondomise. Agqitha kuye izithuthuthu zingamazi uba nguye lo. Wahamba wathathela apho wafika cela ngomnye umfundisi. Emva koko wabuya ukuze athi ke ngoku nguyise besithandazela mntana sikufuna sithi. Wathi ke kube nindithandazela ebephi lo mntu nindithandazela kuye ngexesha ndileqwa ngamaphulo ebephi. Wabanjwa ke ngamaphulo phaa eKapa wangcwatywa ngo-1962 Elliot lo. Ngenye iqhawe elikhulu elo phaa koonyana bakaCharles inguye noDiza Mahlebo nomthunzima. Aba zezo zinto kangaba uDiza Mahlebo ngo-1964 wabekwa eMonti nguNkosi uIsaac Matiwane wamaMpondomise noNkosi uLdidi wamaHlubi noNkosi uMajeke wamaBhele uba abamele phaya eMonti ehlala eDuncan Village. Ngumhla wobeko lwakhe kanti kubekwe ikumkani ngoba uNkosi uIsaac wenza neenkosi ezintandathu eTranskei. Imantyi enkulu yaseMonti yenza naba bantu amagosa karhulumente. Ikumkani yamaXhosa uArchibald Velile Sandile wawefaka zonke into zobukumkani wakhona naye phaa. Wanikwa ke isikhundla soba ngudumembo. Uyibambile loo nto de iTranskei yabe iyakhululeka ngo-76 wabe uyabuya ke ngapha eMonti useTranskei.